Panchakalptarusha Kripa Sindhaveva Chapatitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Anantakoti Vaishnaviniki Jai Oisashi Buri Hare Krishna Yoroshiku Nagaishimasu.
Today we're reading from Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 22, Krishna steals the gopis' garments, and we'll be reading texts number 27 and 28. So 27. Yata bala vrajam siddha ma yema ramsyata shapa yad adishya vratam idam cherur arya cherur aryarchanam sati. A yata means go now. Abala, abala, my dear girls. Vrajam, to vraja. Siddha, having achieved your desire. Maya, with me. Ima, these. Ramsyata, you will enjoy. Shapa, the nights. Yet, which udishya, having in mind. Vratam, vow. Idam, this. Cheru, you executed. Arya, of goddess Katyayani. Archanam, the worship. Sati, being pure. And the translation is, go now, girls, and return to Vraj. Your desire is fulfilled, for in my company you will enjoy the coming nights. After all, this was the purpose of your vow to worship goddess Katyayani, O pure-hearted ones. Text 28. Shri Shuka Uvacha. Ityadishta Bhagavata Labda Kama Kamarika Dhyayam Tyastat Padambojam Krishran Nir Pivishur Virjan. Shri Shuka Uvacha, Shri Shukadev Goswami said, Iti, thus, Adishta, instructed, Bhagavata, by the Supreme Personality of Godhead, Labda, having obtained, Kama, their desire, Kumarika, the young girls, Dhyantya, meditating, Tat, his, Pada Ambujam, upon the lotus feet, Krishrat, with difficulty, near Vivishu, they returned, Vrajam, to the cowherd village. Translation. Shukadev Goswami said, thus instructed by the Supreme Personality of Godhead, the young girls, their desire now fulfilled, could bring themselves only with great difficulty to return to the village of Vraja, meditating all the while upon his lotus feet. Purport. The gopis' desire was fulfilled because Lord Krishna had agreed to act as their husband. A young girl can never spend the night with any man except her husband, and thus when Krishna agreed to engage the girls in the nocturnal rasa dance during the coming autumn season, in effect, he was agreeing to reciprocate their love for him in the role of a husband. Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Nilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha.
Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Sri Yuta Padakamalam Sri Gurun Vaishnavamscha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadvatutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Banchako Patarubhyascha Kripasindubhya Evacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhaktavinda Nitai Namine Che Namir Hate Sharamuyinam Tite Chere Nitai Namine Che Namir Hate Sharamuyinam Tite Chere Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're coming to a close on the chapter of Krishna stealing the gopis' garments. ごめんなさい。今日は無理だよね。すみません。ゴーピーの何でしたっけI'm sorry. Miss. Yeah. So Shukadeva Goswami is giving the ending to this story, to this Leela. で、シュカデヴァゴスワミはこのストーリーのこの物語を終えようとしています。And so he says, Adhishta iti Adhishta means that the Lord thus instructed the gopis. イティアデシタっていうのは、主はゴーピーに教えを授けたという意味です。And he calls the girls Bala, my dear girls. で、主は彼女たちを呼んで、愛しい、女性たちをと呼びました。So he says, Yata Vrajam. Yata Vrajam means now go to Vraj. で、ヤタブラジャというのは、今、ブラジャに戻りなさいという意味です。Because he had met the girls somewhere in the forest where they were bathing. で、その、沐浴していたのは、その森のある場所であったからです。And Krishna says to them, Siddha Maya, you have fulfilled your desire for me. で、あなたは、シッダ、あなたは私に対するその望みがもう満たされました。And then he says, Ramsyata Shapa, that we will meet together again at night, during the nights,
and enjoy together. で、夜また再び、会って、一緒に、また楽しみましょうと言いました。And he gives this conclusion that Udisha Vratam, you had in your mind, you had this vow that you wanted to be with me. で、あなたのその目的は、私と共にいることであると。で、その目的が叶いました。But it wasn't that they only had it in their mind, they also executed their vow. で、また同時に、誓いを貫くことができました。Chiru means you executed. チェルーっていうのはあなたたちは実践したという。So who did they make the vow to? Arya means goddess Katyayani. それはアーリア、カテヤニ、女神、に対して、誓ったという。And he says, Archanam, you worshipped her. でそして、アルチャナ、崇拝したという。And the last word he uses in text 27 is sati, means that you were pure. で、最後の言葉がサティ、あなたは純粋であると、そう言いました。So, interestingly, in the Bhagavad Gita, Krishna says that if somebody worships the demigods, then their mind is not pure. で、一般的にその神々を崇拝する人っていうのは、の心は純粋ではないとみなされるわけ。He says tatvena tashyavantite, which means that when you worship the demigods and you think you'll get something from them rather than from me, he said shavantite, you'll fall down. で、私のためにではなくて、何か自分のその見返りを期待して神々を崇拝すると。そういうものは堕落してしまう。そう言っています。But the real fall down is tatvena tash. Tatvena tash means that you don't know the truth about me. で、真の堕落っていうのは、本当の私、の真理を理解していないという、そういう意味です。But here we have the gopis worshiping a deva, but their main purpose is Krishna. でここでは彼女たちは神々を崇拝しているんですけど、その主要な目的は主行主を目的としていたわけです。In general, people make vows for various reasons. で、一般的には様々な理由で神々を崇拝します。And they execute their vows because they want to get something. で、そのために何か結果を手に入れるために誓いを立てます。So in the Bhagavad Gita, Krishna says, Yat karoshi adashnashi adjuhoshi dadasiyat yat tapasyasi kontyat tat kurushva manarpadam. You're doing all these things already, but now just do them for me. で、様々なことを今まで様々な崇拝をしてきましたと。で、今あなたたちは私のために、何かするべきです。そう言いました。If you're doing your work, or you're eating, or you're making some gift to somebody else, if you think this I'm giving for Krishna, then Krishna says, and you become pure. で、何を食べても何を崇拝しても、どんな犠牲を払っても、その、クリシュナのためにすれば、それは、その人の心は純粋である。The main point is that one should think of Krishna. で、主要なポイントは、クリシュナのことを考えるということです。
In the Gita, 8th chapter, 14th verse, で、バガバットギーターの、8章の、Krishna says, Ananya cheta satatam yomam smarati nitya shaha tasyaham sulabha partha nitya yukta yogina. He says, for one who always remembers me without deviation. で、8章の、何節でしたっけ？ For one who always remembers me. 14。揺らぐことなく常に私を思っているものは、彼のタイオマーの献身方針のごとくによって、やすやすと私のもとに来る。そう言ってます。The words are ananya. Ananya means without making the mind go anywhere else. で、14節ですね。アナニャっていうのは、心をそらすことなくという意味です。And satata means always. サタタンっていうのは常にという意味。And then he says, cheta. Cheta means your mind is always, without going anywhere else, is always thinking of me. で、チェータ、アナニャチェータっていうのは、常に私のことを考えなさいという意味です。He says that nitya yukta yogina, a person who does this, for such a person, Krishna is easy to obtain. で、ニッタユクタ、ユクタシャ、ヨーギナというのは、そういうことをする者は簡単に私を達成すると、そう言っています。So sometimes people ask, I have to go to work, I have to meet my family, we have to go to the graveyard to worship our forefathers, I have to go to the store and shop for some natto, whatever you have to do, everyone has something to do. で、人はその仕事に行かなきゃいけないとか、お盆にお墓参りに行かなきゃいけないとか、友達に会いに行かなきゃいけないとか、ショッピング、納豆を買いに行かなきゃいけないとか、いろんなことをするわけです。Tatoeba natto. So if one's thinking this is for Krishna, then it's easy to attain Krishna. で、そういったことを、クリシュナのことを考えながらする。そうすると、クリシュナのところに簡単に行けます。Because in the Gita, Krishna says also, patram pushpam toyam, phalam toyam, yome bhaktya prayachiti, taraham bhakti paritam, ashnami paritatmanaha. So patram means a leaf. で、クリシュナはまた、パトランプシパンパラントーヤンとそう言っています。パトラっていうのは、leaf. 葉っぱという意味です。Patram, pushpa means a flower. プシパンっていうのは花。Palam. Pashpam push. Palam toyam. Toyam means water. で、トーヤンっていうのは水という意味です。So he said, if you have a leaf, a flower, or fruit, also palam means fruit, or water, toyam, if you have any of these four things, and you offer them to me with some devotion. で、葉っぱ、プシパン、花、パラン、果物、トーヤン、水、これらのものを、So these young girls, they were worshiping Katyayani with the same kind of vow that many girls had made in previous generations. で、そういったものを愛と献身を持って私に捧げるならばそれを受け入れようと。で、同じようなことを彼女たちは、カタヤニにしたわけです。Many people worship goddess Katyayani. で、たくさんの人が女神カタヤニアニを崇拝します。And it may look like they're doing the same thing.
で、一見同じことをしているように見えます。But it's different because the gopis, they were thinking while they worship Katyayani that I want to have Krishna as my husband. でもゴーピーの違いというのは、ゴーピーは違ったわけで、なぜかというと、彼女たちがカテヤニを崇拝していたのは、クリシュナと結婚したかったからです。So just like Krishna says in the Bhagavad Gita, if you do that, then you can attain me. So the gopis who worship Katyayani, they also attain Krishna. で、先ほどそのギーターでクリシュナが言っていたように、それをカテヤニに、すると。で、カテヤニを崇拝、しているときに、クリシュナをもってすると。そうすると、簡単にクリシュナを達成することができるということです。So Krishna is saying to them, you got what you wanted, now you can go home. で、そしてクリシュナは、今あなたたちはその目的を達成しました。だから、もう家に帰りなさいと、そう言いました。But we'll meet again. でも、また、もう一度会いましょう。When? At night. で、夜に。Because they would be secretly meeting in the forest. で、それは森の中で、秘密裏に、行われるということです。So in Vrindavan, nobody else would know about this. They would think, oh, these girls, there's these girls, and then there's Krishna, and they don't know that Krishna met them there in that secret place, and that he fulfilled their desire to become their husband. でその森の中で、そのブリンダーバンの住人たちは、彼女たちがクリシュナと会って、で、その目的を果たすということを、果たしたということを誰も知らなかった。This would make their relationship even more intense. で、このような関係性というのはもっと親密さが、強烈に増すわけです。Because it was secret. というのは秘密だからです。And to most people, they would think this is an illicit connection. Excuse me? Most people would think, because they don't know Krishna's relationship, they think this relationship he has is illicit. で、そのような関係っていうのは、不法行為であると、多くの人は考えてしまうわけです。So our acharyas say that this relationship between Krishna and the gopis is called parakya. で、クリシュナとゴーピーの関係をパラキヤと私たちのアーチャリアは呼んでいます。It means that even though they're not married, they're still lovers. で、結婚しているわけですけど、それでも恋人関係であると。And their loving affairs are secret. で、そういう、浮気はですね、その秘密であるわけです。So now in verse 28, it says, Krishran nivivishur vrajam. Krishram means with great difficulty. で、Krishram. 発音できないですけど、その、グレートディフィカルティ、すごい、大きな困難という意味です。Krishrat. There's this verse, Aruya Krishtrena Paramparam Tata Patantyato Navrita Yushmare. Krishtran means something you do with great effort. で、それは何か大きな努力を要するものという意味です。So what was so difficult for them? 大きな困難ですね。で、彼女たちにはすごくそれは困難
であるわけです。because they were so attached to Krishna that now they had to leave him. でもそのクリシュナへの執着があまりにも強かったわけです。So this is called Vipralamba Seva, でそれをビプランバセーバと言います。 a service while separated from one's beloved. で、その惜別の上で、使えるというんです。So this is what Lord Chaitanya taught, that this kind of loving affair between Krishna and the gopis is the highest kind of love. で、このようなクリシュナとゴーピーのその恋愛、関係というのは最も高い、レベルのものであるとチャイタニアは言っています。First of all, their love is pure. で、その愛っていうのは純粋なものです。And also, because it's a secret relationship, it's the most intense. で、その隠れた関係、秘密の関係っていうのは、最もその親密、強さがあるからです。The feeling that the lover has when separated from the beloved is deeper than when they're meeting. で、離れ離れになっている時の方が、その恋人同士、お互いがその、会っている時よりももっとその、切なさというものが募るわけです。So in his pastimes with the gopis, Krishna arranges times to meet with them. で、クリシュナはゴーピーたちとその会える、その時間というものを作ったわけです。But then he also separates himself from them. で、同時に、彼女たちから自らを遠ざけたわけです。And this is to intensify their desire for him. で、それによって、彼自身もその思いをさらに募らせるわけです。Because we, around this time, celebrate the Ratha Yatra. で、ここのところ、ラテヤトラ祭をお祭りしているわけですけど。We especially remember these feelings of separation that the gopis have. で、その時には、その特に、ゴーピーが、感じているそのセパレーション、惜別感というものを思い出します。Because after Krishna left Vrindavan, it was 100 years since he left when the gopis next saw him at Kurukshetra. で、ブリンダーバンを離れて、その次に、クリクシェートラでクリシュナと再会するまでに、100年の歳月が流れている。And then even when they saw him at Kurukshetra, it wasn't the same. で、そこでクルクシェートラで再会した時は、もうクリシュナは違っていたわけです。Because there in Kurukshetra, Krishna was dressed like a king. というのは、クルクシェートラで、見た時のクリシュナっていうのは、王様のような格好をしていたからです。And in Vrindavan, he dresses like a cowherd boy with a peacock feather in his hair. そのクリシュナはブリンダーバンにいた時は、牛飼いの少年の姿をして、で、頭にクジャクの羽をつけていたわけです。Now, usually when there's separation between a lover and beloved, then eventually they move on. We say in English, he or she moved on. で、
その離れ離れになっていた恋人同士がこの、また再会、できるというのは、その、まあ、英語では move on って言うんですけど、日本語で何て言うんですかわからない。Like sometimes a person, the man has to go to the military. で、時々、その、まあ、男性が、何ですかまあ、入隊しなきゃ、軍隊に、入隊しなきゃいけない時があります。And then his beloved woman he left behind, she goes with somebody else. で、そして、その恋人は、どっか他のところに行ってしまうと。So sometimes man goes to jail. で、時に、男性が、投獄されてしまうと。And the woman leaves him, gets remarried. で、そうすると、女性は、他の男性と再婚すると。結婚すると。So even Shakespeare, he wrote about what real love is. で、シェイクスピアで、その真の愛というものはどういうものなのかということは表現されています。It's the same idea as in the Bhagavatam. で、それがバーバタムでも同じことが語られています。You probably have it in Japanese somewhere online translated. Could somebody find it? I'm sure somebody translated it properly in Japanese, no? で、なんか、You see in the chat? チャットに、Sonnet, sonetto 116. This is the Shakespeare? はい。シェイクスピア、オンライン、日本語の translation ありますか？ Let me find it. Sonnet 116 in Japanese. Sonnet 116 in Japanese. Come on now. Where is it? Has it in Mandarin. There it is. Not proper. How come the Japanese don't like Shakespeare? Let's see. ありますか？今ちょっと。ソネットは14行詞っていうのはあるんですけど、シェイクスピアはちょっと見つからない。Not very good. じゃあテキストで残念。作すればわかるんですか？ So the verse he writes, he said, he talks about true love. で、ここでは真の愛を語っているわけです。He said, love is not love if it stops when there's an obstacle. で、障害によって乗り越えられない、障害を乗り越えられない愛は、それは愛ではないと。Oh, you found it. Amrita Kata found it. Is that proper translation, Amrita Kata? She thinks so. Okay. 真実の心と心が結ばれるにあたり、障害を介入させないようにしよう。事情が変われば自分も変わり、相手次第で心を移す。そんな愛は愛とは言えない。愛とは不動の目印のような。嵐にあっても決して揺るがない。愛とは
船を導く星のようなもの。高さは測られようと、その力は無制限。愛は時の同化ではない。愛する人の、唇や頬が時の大釜によって大きな釜によって刈り取られようとも、愛は、束の間の時の中で変わることなく、最後の審判の日まで貫くものだ。もしこれが間違いで私も間違っているなら、こんなことは書かないし、愛することもしないだろ少し難しいけれど、意味ははっきりです。It's easy to understand. It's very clear. Love means it can never be shaken. う。で、簡単ですね。愛は決して、揺るがないという、ね。壊れないという。So the gopis are sati, they're completely pure. で、ゴーピーっていうのはセティ、完全に純粋であるという。And they only think of Krishna. で、クリシュナだけを考えている。And Krishna fulfills all their desires. で、そして、クリシュナはすべての望みを満たしてください。In fact, Krishna says in the Bhagavatam that your devotion is so pure that I can't reciprocate fully. で、バガバタムでクリシュナはゴーピーたちに、あなたたちの愛はあまりにもその純粋であるために、その愛に、私はもう答えることができないと、そう語っています。So we may think, well, my desire is not so pure. で、私の望みはそんなに純粋ではないと、そう私たちは考えるかもしれません。So what should I do? でどうしたらいいんでしょうか。I don't think that I have the same attitude as the gopis. で、ゴーピーのようなそんな態度は自分にはないと。Maybe I want a little recognition in return for my devotional service. 多分私は献身奉仕をして何か見返りを求めてるんだろうとか、何か認められたいと思ってるんだろ Or maybe I want Krishna to take better care of me, maybe a little more money. う。で、もっとお金をくれたり、なんかもっとちゃんと、よりよく自分をクリシュナが面倒見てくれるんじゃないか。Or maybe I think Krishna should protect me better so I don't have any suffering in my life. で、人生で、もう苦しまないようにクリシュナがうまいこと助けてもらいたい。But the gopis, their love is unconditional. でも、ゴーピーの愛っていうのはそういう条件がないもの。But what if my devotion is not unconditional? で、私の献身奉仕は無条件ではないと。Well, the Bhagavatam, Shukadev says, Akama sarvakamo va mokshakama udaradhi tivrena bhakti yogena yajeta purusham param. Doesn't matter. Whatever situation you have now, whatever desire you have now, you should still worship Krishna. で、どんな望みがあろうとなかろうと、どうであれ、クリシュナを崇拝しなさいと。今置かれているその状況がどんな状況であっても。Krishna will help purify our desire. で、クリシュナがあなたの望みを浄化してくれます。However, we have to be sincere. でも私たちはその真剣でなければなりません。Because when Krishna gives us some intelligence to overcome our material desire, we should take advantage of it. というのは、クリシュナがその私たちがその物質的な望みを克服することができるような、そういう機会をクリシュナが与えてくれるから。Srila Bhaktisiddhanta said, if somebody
falls into a big hole and you try to save them by lowering a rope, then the person, at least they have to grab onto the rope. で、どっか人が、なんか、穴に、どっか溝に落っこっちゃったと。そしたら、上からロープを誰かが助けてあげようと、ロープを下ろしてくれると。で、少なくともその下ろされたロープに、きちんと頑張って捕まんなきゃいけない。以上です。はい。Now we have 試験。これから試験です。試験はあなた方の質問です。If you have some question, then you can pass the test. No question, no pass. で、質問がなければ試験不合格です。どうでしょう。 Hare Krishna, Prabhuji, please accept my humble Hey, obeisance. Sudama, Hare Krishna. Dandavat pranam, Prabhuji. Prabhuji, wonderfully, explain, like very nicely, like it's touching to the heart and to the point, Prabhuji. Prabhuji, I have a question regarding the demigod worship. Like most of the people, like they refer to gopis also worshipped, demigods to get Krishna. So then you have clearly mentioned that it is a foolish desire and they are not intelligent. But some people, even for Krishna, they try to approach